Ntsuab kuv yuav kaw cov no lus ntawm no yog has txug peb puj koob yawm koob puag Suav teb los mus rua peb puj peb yawm, los mus rua kuv txiv kuv nam hab los mus rua peb cov kwv tij. Ces kuv kaw dlaim kas xev nuav, koj tas koj xaav tau no, kuv muab kaw rua ntawm nuav, kuv yuav muab tsaa tuaj rua koj noog. Es tej yaam kws yog los koj ho khaws tseg, tej yaam kws tsi yog los muab tso pov tseg. Es nim no has txug mej cov miv nyuas ces kuv xaav has tas ntshai tsuas yog koj hab ntshai Linda mej txhaj le xaav noog xaav tau kuv tej lug hab tej caaj ceg yaav thaum u lug, koj khaws tseg koj tau noog tau khaws ca. Yog has tas yog kuv yog koj txiv, es nim no kuv kaw cov kas xev no tuaj rua koj, es li ntawd has rua koj paub li ntawd. Mej cov miv nyuas ho xaav txug nkim txhua, es mej ho yuav noog peb caaj ceg nim no ncau thaum u lug los mej taug, ho yog tas mej ho yuav tsi noog los nyob ntawm mej, ua si kws kuv ua txiv kuv ua mej nam mej txiv, kuv kaw caaj ceg kws kuv tau paub lug moog, ces kuv tsuas hais lug moog li nuav xwb. Nim no peb lug moog rua peb phaaj no ces twb yog phaaj xyaa lawm, xyaa phaaj rua peb phaaj nuav lawm. Has txug cov kws lug Suav teb lug, ces kws muaj li nuav, es kuv has rua koj paub li ntawd es kws koj ho noog cov kwv cov tij ntxiv hab seb puas paub muaj li caag ntxiv hab. Es ces kuv tsuas has li nuav rua koj ua ntxhais paub, es kws koj ho khaws cov lug nuav ca lwm nub koj tau, lwm nub Vaajtswv pub txuj sa ntev kuv tau nrug mej cov miv nyuas nyob ntev los peb ho sib tham mus lwm yaam ho. Kuv yuav has txug peb yawm koob kws nyob Suav teb. Tus ib ces yog yawm Xauv Teb Paag, nwg nyob rua teb chaws Suav. Nwg laam caj le ntawd ces nwg txhaj le yug tau nwg tus tub hu ua yawm Ntxhoo Sim Pob. Yawm Xauv Teb Paag yug tau tus tub hu ua yawm Ntxhoo Sim Pob. Nwg tuaj lug rua qhov ntawd ces yog yawm Ntxhoo Sim Pob taag ces nim no yawm Ntxhoo Sim Pob mas ib tug nam yawm luj luj sab sab li, mas nam tuab neeg luj luj ces caaj tw dlaav dlaav ces tig pov pob ces tig loo mus ncaaj tus hluas nkauj twg ces hluas nkauj xaa tuab pob rua, ncaaj rua tus hluas nkauj twg tus hluas nkauj xaa tuab pob rua ces puab pheej muab nwg lub pob tw ntaus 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 ces nim no suav dlawg pov pob ces yeej ntaus yawg lub pob tw xwb mas ua ntxhuv quas nyo li. Peb yawm Xauv Teb Paag ces nwg lub npe mas tsi paub has tas xyov nwg lub npe hluas hu li caag los xyov npe laug hu li caag li. Tsuas paub yawm Xauv Teb Paag no mas nwg yog ib tug yawm nquag nquag ua paaj. Nyob teb chaws Suav ces nwg ua paaj luaj teb peb roob peb hav, tab sis mas nwg tsi ua dlaab tsi, nwg tsuas cog paaj xwb. Ces nwg ua luam paaj xwb ces nwg txhaj le muaj nyaj heev, ces txhaj le xav npe hu ua yawm Xauv Teb Paag. Ces nim no laam caj lug ntawd ces txhaj le tau ca le lug ntawm yawm Ntxhoo Sim Pob. Yawm Ntxhoo Sim Pob no yog yawm Xauv Teb Paag tub os. Ces txhaj le yawm Ntxhoo Sim Pob txhaj le yug tau cov tub, yawm Xauv Tsab Puam. Yawm Xauv Tsab Puam no ces lug caj ntawm yawm Ntxhoo Sim Pob. Tab sis mas yawm Xauv Tsab Puam no mas nwg yog ib tug kws tsi paub tas xyov nwg lub npe li caag, tab sis mas yog Tsab Puam no mas yog nwg yog ib lub npe hau, ib lub npe nom kws Suav tau tis pub rua nwg. Ces nwg yog ib tug yawm ua nom, mas nwg kaav ib lub khoom los yog ib lub moos ntawd, mas nws tau kaav 10 tus toj xeem, mas nws tau saib ib lub moos ntawd, mas lam caj li kws nws tau muaj Yawm Saub rab puam no mas nws muaj ob tug quas puj, ib tug nam hlub ib tug nam yau. Nam hlub tes yog nam Moob, ho nam yau tes yog nam kws nim no Puj Suav. Ces peb cov Moob Yaj no peb txhad li, lub npe txhad li hu ua Yaj Suav no mas yog vim yog peb yog nam yau tub. Mas txhad li lug rua ntawm kws Yawm Saub rab puam no mas nws muaj ob tug quas puj li ntawd ces nws yug tau 12 leej tub. Nam hlub muaj rau leej tub, nam yau muaj rau leej tub. Ces nim no txhad li lug yug tau 12 leej tub, ces tsis paub has tas cov ntawd xyov nws tsiv rov qaab moog rua Tuam Theej Xov, Kav Theej Saab moog rov qaab rua teb chaws Suav lawm ib txha, ho ib txha ces peb cov nim no yawm koob tes tsiv lug rua Moos Nrog, Nam Moos, Xeeb Khoos no ces nim no lug tau plaub leeg xwb. Ces nim no txhad li coj Yawm Saub rab puam lug nyob rua ntawm cam teb kws Suav ntawd ces Yawm Saub rab puam txhad li tau tuag xiam ntawd lawm ces puab txhad li tsiv tau lug nim no plaub leeg rua teb chaws Nplog. Ces muaj ob tug hab, muaj ob tug ces nim no yog hu ua Yawm Qhua Tsev Ntev hab Yawm Ntxhav Tsev Tsaa. Ces ob tug ntawd tsiv lug txug teb chaws Nplog ces ob tug tsiv moog rua nim no yaav kws lug moog rua teb chaws Thaib lawm, lug moog rua Thaib teb lawm. Mas ob tug tau ncaim ob tug ntawd lug moog rua Thaib teb. Es yog has tas hnub twg koj noog, yog tas puab paub Yawm Saub rab puam hab Yawm Txhoo Sim Pob hab nim no puab ces nim no yog peb ib pawg kwv tij txheeb txheeb, cov kws lug rua Thaib teb lawm os. Mas peb tsis paub txug cov ntawd li lawm na. Ces peb tsis paub txug li lawm. Ces puab txhad li lug, Yawm Saub rab puam txhad li yug tau peb cov yawm koob muaj plaub leeg. Ces nim no tug thib ib ces hu ua Yawm Tswv Lauv Yaaj, ho tug thib ob ces hu ua Yawm Vaaj Txhim no. Yawm Vaaj Txhim yog peb yawm koob ntag na. Yawm Vaaj Txhim yog peb yawm koob os. Nim no has rau koj paub os, Yawm Vaaj Txhim tes yog peb yawm koob kws yug peb yawm Xeev Xwm Xeev Qab hov ntag. Ces tug thib peb ces yog Yawm Ntxhoo Mas, ces tug thib plaub tes yog Yawm Nyaj Ntxawg. Ces muaj plaub tug kwv tij li ntawd. Ces peb Yawm Vaaj Xim kws nws tau xiam ces nws tau tuag lawm ces txhad li tso peb Yawm Xeev Qab rua nim no Yawm Nyaj Ntxawg tu. Ces nim no yug tau peb Yawm Vaaj Xim hov ntawd yug tau plaub tug tub hab. Ces txhad li ib tug ces yog nim no yog Yawm Tswv Lauv tu, ces nim no tug yau tug peb Yawm Vaaj Xim, tug kws Yawm Xeev Qab ces yog muab rua Yawm Nyaj Ntxawg tu. Ces toj ntawd moog ces peb nim no muaj ob yawm kws kuv has taag lug ntawd na, Yawm Qhua Tsev Ntev hab Yawm Ntxhab Tsev Tsaa ob tug mas tsis paub li lawm na. Ob tug ncaim dhau lug ces ncaim lug moog rua saab Thaib teb ces tsis paub li los. Nim no muaj kwv tij yog moog li ntawd ces toj moog, nim no toj moog ntawm Yawm Vaaj Xim ces lug moog rua peb plaub tug yawm, tab sis mas tsis paub cov lawm ces kuv tsuas paub lug moog rua peb Yawm Xeev Xwm xwb. Kuv tsuas paub lug rua ntawm peb Yawm Xeev Xwm ces laam caj le kws peb Yawm Xeev Xwm ces nim no peb yawm tag tag yawm thaum u yug Yawm Xeev Xwm ces yog Yawm Vaaj Xim na. Ces Yawm Vaaj Xim ces lug moog rua Yawm Xeev Xwm ces nim no Yawm Xeev Xwm hab Yawm Nim no tus thib ib yog yawm Nplaj Tuam Yaj, tus thib ob ces yog yawm Xeev Xwm ces yog peb yawm Koob ntag, peb yawm Koob kws yug kuv txiv os, yug koj yawm os. Ces tus thib peb yog Ntsum Huas Yaj, ces muaj ib tug xyov hu li cas kuv tsis paub lawm. Ces toj ntawd moog ces txhad li kws yawm Xeev Xwm txhad li yug kuv txiv, kuv txiv lub npe hu ua yawm Xauv Yag Yaj no na. Ces yawm Xauv Yag ces yog kuv txiv ntag. Ces yawm Xauv Yag no ces yog kuv nam hab kuv txiv ob tug, yog koj yawm hab koj puj ntag. Ces txhad li toj moog rua peb cov tub, kuv txiv yug tau peb tsib leeg tub. Ces kuv txiv yug tau ob tug ntxhais hab kuv nam hab kuv txiv ob tug. Peb nyaaj Yiv ces yog Nam Hlub ntxhais os. Ces kuv txiv yog muaj ob tug quas puj hab rau qhov Nam Hlub tuag lawm ces txhad yuav kuv nam, ces kuv nam txhad li lug yug Nyaaj Paaj hab lug yug peb. Rau qhov Nam Hlub thaum ub tes tsuas yog yug Nyaaj Yiv tuab leeg xwb ces kuv nam Hlub tuag ces Nyaaj Yiv los yuav tom qaab no yuav quas yawg yuav moog puab cov Moob Hawj hab ces cia li tuag lawm hab ces xiam li lawm. Puab muaj Nyaaj Yiv tub moog yug tau muaj peb plaub tug tub hab kuas zoo li cov ntawd tuaj tsis tshwm teb chaws no sub, tsis pum tuaj tshwm li ces ntshe taag li lauj nyob rau teb chaws Nplog lauj. Ces kuv txiv yug tau ob tug ntxhais ua peb tsib leeg tub, ces kuv txhad li yuav has toj ntawm peb cov kwv tij lug moog rau koj tau paub tseeb. Ces nim no peb Nyaaj Paaj ces nim no koj Nyaaj Paaj os lawm ces yog yuav puab cov Moob Thoj, yog lub npe, peb yawm yij lub npe hu ua Xaiv Ntaaj Thoj no, tam sim no nyob teb chaws Nplog, nyob rau Naj Xaj, lug nyob rau Phoos Xas Vas lawm tam sim no. Nyaaj Paaj kuj yug tau muaj ob peb tug tub kuas tsis paub li. Ces lam caj li kws peb cov tub ces tus ib tus hlub ces yog Laug Txaj Tsua, Laug Txaj Tsua, nim no Laug Nyaj Ntxawg, Laug Nyaj Ntxawg taag ces tuaj rua Laug Num Yeeb, Laug Num Yeeb taag ces yog kuv, yog kuv taag ces txhad li tuaj rua txiv Xeev Xwm. Ces peb muaj tsib tug kwv tij tab sis moov tsis muaj, Laug Txaj Tsua tau tso tseg, tso peb tseg rua teb chaws Nplog, nws tau xiam lawm ces txhad li tshuav peb plaub tug xwb. Laug Txaj Tsua cov tub muaj tsib leeg, tus thib ib yog Soob Lwj, tus ob yog Paaj Lis Yaaj, tus peb yog Txawj Pov, tus plaub yog Txus Yaaj, tus tsib yog Suav Yaaj. Nim no Laug Txaj Tsua yug tau tsib tug tub. Tam sim no, nim no tseem nyob rau peg Minnesota tub si li. Ho Laug Nyaj Ntxawg cov tub ces tus nam hlub tub ces tau xiam lawm ces nim no yug tau Nchaiv Pov hab Vaag ob tug ob leeg. Yug tau Lis hab kuv Lis xiam lawm hab ces tshuav ob tug ob leeg ob kwv tij. Ces rau peb nam tij yau tam sim no ces tus ib yog Tswv Tub Yaaj, tus ob ces Ntaaj, tus peb ces yog Teev, tus plaub ces yog Muas. Ces puab muaj plaub kwv tij, ho nam hlub ob tug tub ces muaj rau tug kwv tij. Ces toj lug ntawm Laug Num Yeeb, Laug Num Yeeb ces nim no yug tau tus ib ces Vam Neeb, tus ob ces Nyaj Npis Yaaj. Ces toj moog rau ntawm kws yog kuv, toj ntawm kuv ces kuv txhad li yug tau mej tsib tug. Ces mej tsib tug no ces koj yog tus ua tij, nim no koj yog tus ua tus hlub tag nrho. Tus ob ces yog Tswv Nplooj, ces yog tus thib peb ces yog Tsawb, ho tus thib plaub ces Maiv Ntxawm, tus thib tsib ces yog Linda, Cov no ces koj yeej paub tag li lawm tab sis kuv muab kaw ca ruaj si rau huv es koj txhob paub koj cov neej tsaa koj cov viv cov ncaug ho lus Hmoob toj rau txiv xeev Xwm ces nws muaj plaub tus tub. Tus ib ces yog Txooj Tuam Yaj, tus ob ces Ntsuab Kaus Yaj, tus peb ces Zeb, tus thib plaub ces tus nyuag kws nam tshab li nuav ces kuv tsis paub npe lawm, xyov nws tsis ncu qaab lawm xyov npe hu li caag. Ho nim no laug Txawj Tsua cov ntxhais, kuv hais rau koj paub ntxiv hab koj cov viv ncaug na, es tsuas yog muaj peb tug, muaj peb tug. Tus ib ces yog hu ua Ab tab sis tau tuag teb chaws Nplog lawm. Tus thib ob ces hu ua Phuab, tab sis xyov nws caj los nws tuag li tsis paub li hab, poob rau teb chaws Nplog lawm, ces tsis paub li na. Xyov tam sim no nws puas muaj txuj sa nyob los nws ua neej nyob los xyov nws tau xiam lawm mas tsis paub. Ho tus thib peb ces yog Paaj, tam sim no nyob Minnesota hab, tseem nyob peg. Ces laug Txawj Tsua cov ntxhais ces muaj li ntawd. Ho laug Nyiaj Ntxawg cov ntxhais ces muaj plaub leeg hab, muaj plaub leeg. Ces tus ib ces yog Maim, ces xiam lawm hab tuag teb chaws Nplog lawm hab. Tus ob ces yog Suav, Suav tau xiam tau tuag teb chaws Nplog lawm hab. Tus thib peb ces yog Cua, Cua tam sim no nyob rau teb chaws Amelikas no hab, nyob rau peg nim no Wisconsin yav peg lawm. Ho tus thib plaub ces yog See, ces tam sim no nyob Minnesota hab. Toj lug moog rau laug Num Yeeb cov ntxhais, ces laug Num Yeeb muaj ob tug ntxhais xwb. Ces tus ib ces yog Paaj Tsaab, tus ob ces yog Kaab Zuag, li ntawd xwb. Nim no koj cov viv ncaug, ces tau mus rau txiv xeev Xwm ces lus moog rau peb cov kwv tij es peb cov ua nam ua txiv ces kuv yeej hais tag nrho lus rau nuav li lawm. Es nim no yog koj tej yaam kws has tas kws kuv has dlhau lawm los koj tso pov tseg, yaam kws has tas has es kws koj to taub zoo los koj yeej meem khaws tseg. Has txug peb Moob Yaaj tsev tuab neeg kws caaj ceg thaum u chiv keeb, nim no cov puj cov yawm kws puab tau lug moog rau Suav teb, lug moog rau teb chaws Nplog, lug moog rau teb chaws Nplog, ces peb nyob teb chaws Nplog ces peb ho tsiv tuaj rau Thaib teb, ces peb ho tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no, ces peb muaj li nuav xwb. Ho dlua li cov kws kuv tsis has txug cov yawm kws peb kuv txiv kom muaj plaub tug kwv dlawg. Yog has tas koj xaav paub no ces kuv has me ntsis hab, tsam ntsis ces lwm hnub koj nrhav neej nrhav tsaav koj txhaj paub nrhav tau. Kws los kuv txiv yog tus tub hlub os, kuv txiv hu ua Xauv Yag no, yog koj yawm na. Kuv nam ces kuv nam lub npe hu ua Maim Haam no na. Kuv nam ces yog Nkauj Moob Haam os. Ces nim no toj moog ces yog kuv txiv tus kwv ces yog nim no txiv ntxawm Xa Txab kws yug txiv Paaj Ntxawg, yug Toj Xeem Tswv Tsaab, yug Laug Ntsum Yig, yug txiv Tsaav Foom. Puab cov nuav ces yog nim no tus txiv ntxawm Xa Txab cov nim no tub. Ces zoo nkaus li kws tam sim no txiv ntxawm Xa Txab muaj ob tug ntxhais xwb sub, cov kws nws nrog tus kws nws yug os, Nyaaj Ntsum hab Nyaaj Ntxawm ob tug xwb sub. Ho nam tshab tom qaab no ces kuj muaj ob tug hab, muaj peb tug tes, ib tug ua Nruag, ib tug ua Maiv, ib tug ua Yeeb, puab muaj peb tug hab. Tab sis Yeeb mas tseem nyob rau Thaib teb, tuaj tsis tau teb chaws no. Ho tus hu ua Nruag ces xiam lawm, ho tus ua Maiv ces tuaj tau hab, tuaj nyob teb chaws nuav. Ho nim no toj moog ntawm txiv ntxawm Xa Txab ces yog nim no ces txiv txiv ntxawm Xav Tsom no ces nim no yug tau laug Nyaj Ntaag hab laug Ntsuab Lwm ob tug ob kwv tij xwb. Ces nim no taag li lawm, hab puab yug tau kws nim no zoo li kuv paub mas yog zoo li kws ob tug muam xwb sub. Tus hlub tes hu ua Nplas, ho tus yau tes hu ua Phuab. Ces Phuab yuav puab cov Moob Xyooj tes tuag lawm, ho Nplas tes yuav puab cov Moob Xeem Kwv, nim no tseem muaj txuj sa nyob hab. Ho toj moog rua txiv ntxawm Npuag Tsom no, lub npe hu ua Npuag Tsom no, ho txiv ntxawm Xav Txab, txhad li yog hu ua Xav Txab no, lub npe hu ua Npuag Tsom no na. Ho toj moog ntawd ces yog tus tub ntxawg ces yog txiv ntxawm Txaj Nruag. Txiv ntxawm Txaj Nruag no ces nws yug tau laug Num Vaaj hab txiv Nyaj Neeb ob tug ob leeg ob kwv tij. Ho toj moog ntawm kws cov ntxhais, peb cov muam ces zoo li kws puab yug tau peb leeg, tab sis mas tus hlub tes hu ua Ntxhais, tus thib ob tes hu ua Mog, tus thib ob ntawd tau tuag nyob rua teb chaws Nplog lawm. Tus thib peb ces yog Ntsuab, Nyaj Ntsuab puab tseem tuaj nyob teb chaws no tub si li hab, nyob peg Maiv nyob, nim no yog Nyaj Ntsuab. Ho nim no Nyaj Ntxhais tes nyob Minnesota. Ho nim no taag li ntawd ces kws peb cov kwv tij, cov nim no nam cov txiv, cov txiv ntxawm thaum ub puab cov nim no nrug kuv txiv, nim no koj yawm hab koj puj ob tug ib phaaj ces tsuas muaj li ntawd xwb. Ces kws peb cov Xiab no mas peb thaum nyob teb chaws Suav lug moog mas cov nom, cov puj koob yawm koob thaum ub mas nwg yeej nrug luag ua nom ua tswv. Tus ua phub toom kuj muaj, kab toom kuj muaj, tus ua nais npab kuj muaj, tus ua tsaav toom, phe toom los kuj muaj tab sis mas peb teb chaws thaum ub peb lug Suav teb lug mas cov laug thaum ub mas yeej txhua tug yeej yog nrug luag ua nom ua tswv. Peb caaj ceg yeej yog ib co caaj ceg kws yog xiab nom xiab tswv kws zoo lug moog hab. Peb kuj tsis tu ncua lug moog tom qaab no peb cov kwv tij dlhau cov nam cov txiv taag lawm lug moog rua peb cov kwv cov tij, tug kuj tau toj xeem kuj muaj, tau nais koos kuj muaj, tau nais npab kuj muaj, tau phub toom kuj muaj lug moog hab. Peb kuj sib txuag quas zug lug moog rua txug rua peb cov nuav. Mas tuaj moog rua ntawm mej cov miv nyuas mas tsis paub has tas peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no mas tsis paub has tas leej twg sab nrug luag moog ua tau nom tau tswv los tsis tau li na. Mas qhov no mas yeej paub has tas yeej yuav tau tu ntev. Mas mej cov miv nyuas kuj coob tug, coob leej coob tug, tshuav txug kws nim no peb cov kwv tij kws nim no peb kuv tub tsis has txug kws cov kwv cov tij kws nim no cov txiv paj ntxawg lauj, lug moog rua nim no txiv Tsaav Foom lauj, lug moog rua laug Num Vaaj lauj, laug Ntsuab Lwm lauj, laug Nyaj Ntaag lauj, puab cov miv tub miv nyuas kuv paub tsis txhij lawm, kuv tsis paub lawm rau qhov tas tau sib ncaim ntev tau muaj 20 30 xyoo no ces tsis paub txug puab cov tej miv tub miv nyuas li na. Ces lwm hnub kuv tub has puab cov npe tub si rau huv nuav lawm ces koj mam li noog, koj mam li, yog tas koj xaav paub los koj mam ntsib tus twg los koj mam li noog. Ces qhov no yog qhov kws yuav qha pub tau rau koj. Kws peb caaj ceg puj koob yawm koob thaum ub lug moog ces yog li ntawd. Ces toj ntawd tod ces kuv tseem yuav kuas koj nam has txug kws koj nam puab caaj ceg kws puab cov puj koob yawm koob lug moog rua yawm txiv puab cov ntawd lug rua koj noog hab es sub koj txhaj paub txug has tas yog li ntawd, nim no kuv nam hab kuv txiv ob tug caaj ceg lug moog ua li caag rua li caag. Qhov no yog ib qho kws qha rua koj, qhov ntawd yog ib qho kws nim no rua koj tau khaws tseg, koj tau noog, tau hnov, tau paub, es koj tsis yuav taug caaj taug ceg, taug peb nim no caaj Moob, caaj ceg lug moog tes muaj li kws kuv has rua koj nuav. Has txug rov qaab has txug peb yawm Vaaj Txhim, thaum mas yawm kws nim no yog peb yawm koob thaum ub nyob rua Suav teb mas yawm Xauv Teb Paag mas ib tug yawm luj sab. Mas nwg has txug thaum cov laug mas has li ntawd yus kuj tsis paub hab. xyov puas muaj tsis muaj, tab sis luag hais li ntawd ces yus yuav tau hais li hov hab. Kws mas nws Tsab kws fwj txwv mas nws muab ntxag ua maj twb tuam no mas txug ncua ntawm hauv sab. Ho yog nws muab nthuav hlo lug mas tsab maj twb tuam kws ntawm qaab pob tsaig ntawd mas ntev txug ncua nraag dlua hlaab. Mas ib tug muaj fwj chim kawg nkaus. Ho nim no lug txug rua peb yawm Vaaj Txhim es yug peb yawm Koob xeev qab ntawd mas xeev Xwm ntawd mas kuj muaj xim muaj xoo mas luj sab hab ntse kawg nkaus le mas nim no has lug mas muab paaj lug lug has xwb, ib zaag ib zaag ib zaag poob plawv le mas yeej thaam mas yog has paaj lug nkaus nkaus xwb. Ntse heev le, luj sab zoo nraug muaj fwj chim, mas lub kaab pob tsaig mas ncau kag ua ob ua ntliv ncej hlo, mas lub kaab pob tsaig mas nim no ncau ntliv ncej hlo, has lug mas nyooj qawg xwb mas yog yus tej miv nyuas yaus yog yus mus nyob ntawd mas nws has lug mas yus yeej ntshai tshee quas nyo le. Mas has lug mas muaj fwj chim kawg nkaus le. Ua lus moog rua peb cov tub tom qaab no, peb tsis muaj tug kws yuav luj sab muaj fwj chim le cov laug thaud le lawm, tsis muaj fwj txwv lawm. Tab sis mas peb, nim no kuv has ib qho txug qhov kws peb caag Moob cov dlov hau mas muaj tsawg tsawg na. Dlov hau mas ib nim no ib faaj neeg mas muaj ib leeg ob leeg xwb. Lug moog txhad le kws lug rua peb cov no tam sim no ces tsuas muaj kuv tuab leeg xwb, txhad le dlov hau xwb. Laam caj le ntawd mas tsis muaj cov kws yuav dlov hau le hab. Mas kws yog le ntawd, es kws has rua koj paub tas peb caaj Moob no mas yeej yog moog le ntawd. Mas peb caaj ceg yog has tas koj tau mus noog txug qhov twg los yog paub peb cov yawm koob thaum u no ces txhad le yog txheeb peb. Ho yog has tas tsis paub txug peb cov yawm koob thaum u le no ces cov tej zag yuav kem zog lawm yuav tsis txheeb peb. Mas has txug peb kuj muaj coob heev, kuv kuj tsis has txug cov kws nim no nyob California, Minnesota, nyob rua qhov ub qhov nuav, muaj coob leej ntau tug yeej yog txheeb txheeb tuaj paab tuaj pawg lug thaum u lug, tab sis kuv xaav has tas tej ntawd has ntau los nyaj koj yuav tsis paub ces ca kuv tsuas has txug kws peb caaj ceg kws peb cov yawm koob pub koob lug moog lug rua peb cov nuav es koj txhad le yuav ncu tau xwb. Ces kuv yuav has le ntawd xwb, es has rua koj paub le ntawd. Mej cov miv nyuas ho xaav txug nkim txhua, es mej ho yuav noog peb caaj ceg nim no ncau thaum u lug los mej taug, ho yog tas mej ho yuav tsis noog los nyob ntawm mej. Ho sis kws kuv ua txiv, kuv ua mej nam mej txiv, kuv kaw caaj ceg kws kuv tau paub lug moog, ces kuv tsuas has lug moog le nuav xwb. Es kws nim no peb lug moog rua peb phaaj no ces twb yog phaaj xyaa lawm, xyaa phaaj rua peb phaaj nuav lawm, has txug cov kws lug Suav teb lug. Ces kws muaj le nuav, es kuv has rua koj paub le ntawd es kws koj ho noog cov kwv cov tij ntxiv hab seb puab puas paub muaj le caag ntxiv hab. Es kuv ces kuv tsuas has le nuav rua koj ua ntxhais paub, es kws koj ho khaws cov lug nuav ca lwm nub koj tau, lwm nub Vaajtswv pub txuj sa ntev kuv tau nrug mej cov miv nyuas nyob ntev los. Ib xyoo nws twb ncig los txog, hnub no yog hnub zoo rau koj. Kuv thiaj hu zaj nkauj no tuaj rau koj, qhia rau koj tias koj ib leeg thiaj li yog kuv txiv tus neeg siab zoo. ua neej los txog hnub no. Vim yog muaj koj ua tus coj, koj lo lus tias kom kuv ua neej zoo, koj lub suab nws tseem nrog txhua txhua xyoo. Kuv yuav nco ntsoov khaws cia koj zoo. Koj puag kuv hauv koj xub ntiag, yeej tsis pub kuv quaj ib pliag. Koj lub zog txoj kev uas koj mus khwv, koj lub fwj nws nrog li tus dej ntws los koj ua twj ywm luag ntxhi rau kuv. Kuv yuam kev los koj tsis ntaus, koj tsuas hais koj txog ua lwm zaus. Koj ib leeg thiaj kav dawb kuv txoj kev txhaum, koj lub npe lus meej mom kuv hla tsis nrhau. Koj yeej pab txhua zaus kuv thiaj mus tau. Koj lub siab loj tshaj plaws, koj thiaj hlub tau peb sawv daws. Txoj kev hlub uas koj tau muaj yeej tsis muaj ib lo lus yuav pib cuag, tsuas yog lus kua muag thiab lus suav luag. Ib xyoos nws twb ncig los txog, hnub no yog hnub zoo rau koj. Kuv thiaj li hu zaj nkauj no tuaj rau koj, qhia rau koj tias koj ib leeg thiaj li yog kuv txiv tus neeg siab zoo.